Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah celotehan dari kaum proletar, karya Sasongko Sakti. Kau kan habis dimakan darah yang mengalir dari mimpi. Kau kan mati dihempas waktu, yang kau cari dan selalu kau cari. Aku dan botol yang sedang tergenggam. Aku hanya rakyat biasa yang tinggal di negeri hampir binasa. Kehilangan tujuan dan hampir putus asa. Karena aku hanyalah mainan para penguasa yang tak pernah kenal dengan dosa. Negeriku, negeriku, oh negeriku, negeriku sekarang sedang sekarat, penuh dengan birokrat-birokrat berbangsat dan keparat. Mereka hidup dengan gaya aristokrat, sementara rakyat mati-matian berhemat. Nurani, nurani, oh nurani, nurani mereka telah bejat sampai berkarat, dan badan mereka bertambah berat karena kebanyakan makan minum dalam jalan rakyat. Sehingga rakyat melarat sampai akhir hayat dan menjadi mayat makanan ulat-ulat. Dunia politik, oh dunia politik, dunia politik, oh dunia politik. Dunia politik penuh dengan intrik. Meskipun dihujani banyak kritik, tikus-tikus itu hanya bertingkah tengik, dan kucing-kucing tak berkutik. Para wartawan sibuk mengetik kata-kata yang semantik, sementara rakyat terpanggang panas matahari yang terik di tengah kemiskinan yang mencekik. Lalu mereka hanya bisa berteriak, jangkrik, jangkrik,
aku dan mereka haus akan keadilan. Tetapi hukum dan kebenaran dibunuh pelan-pelan oleh mereka yang berpengaruh persoalan, memperkeruh persoalan. Bagi orang-orang itu, hukum hanyalah barang jualan. Mereka bangsat, mereka hanya kebarat. Dari yang dapat dibeli oleh orang-orang sial. Di mana lagi aku harus berteriak? Di mana lagi aku harus meneriakkan keadilan? Keadilan! Oh, keadilan, di mana kau berada, keadilan? Tolong kau peluk aku, keadilan. Tolong jangan jauh-jauh, wahai keadilan. Aku dan mereka haus akan keadilan. Tetapi hukum dan kebenaran dibunuh pelan-pelan, secara pelan-pelan. Di mana lagi aku harus berteriak bila nurani telah tertusuk ombak? Suara kami telah hilang bagai ditelan ombak, sehingga tak terdengar oleh orang-orang yang congkak, yang menganggap kami sebatas orang bodoh yang tak berotak. Bungkam, kami sudah muak dengan semua keadaan di mana demokrasi berujung tirani. Merdeka. Merdeka tanpa kemakmuran. Hidup seolah hanya untuk bertahan. Berganti hari tanpa perubahan. Seolah hidup hanya untuk mencari cara untuk bisa makan. Merdeka tanpa keadilan. Runcing hukum rakyat dalam kesengsaraan, tapi tumpul menghadapi uang gepokan. Uang adalah jaminan kebebasan zaman sekarang. Merdeka tanpa kebebasan. Saat MOU telah ditetapkan, saat semua kekayaan negara telah digadaikan, penjajahan tanpa sudah peluru untuk dilontar. Bungkam! Pow. Bungkam! Pow, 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 bungkam! Bungkam! Merdeka tanpa makan mati, perut melilit lapar sengsara, rumah kumuh tanpa lampu menyala, untuk sekolah pun tidak semua orang bisa. Di jalanan mereka mengambil pelajaran kerasnya dunia. Merdeka hanyalah pencitraan, sehingga kita punya lagu nasional untuk dikumandangkan, sehingga kita punya bendera untuk dikibarkan, sehingga kita punya dasar negara untuk diteriakan. Kemerdekaan semu yang susah tergantikan saat bangsa asing yang melakukan penjajahan melawan akan melahirkan para pahlawan. Saat bangsa sendiri yang melakukan penindasan, mereka melawan, mereka menganggap yang melawan adalah sebagai pengkhianatan. Merdeka yang mengalir, merdeka yang dihadiahkan Tuhan kepada para pahlawan. Melawan penjajahan disia-siakan oleh anak bangsa hingga sekarang. Dengarlah. Kami mahasiswa Indonesia bersumpah bertanah air satu,
tanah air tanpa penindasan. Kami mahasiswa Indonesia bersumpah berbangsa satu, bangsa yang gandrung akan keadilan. Tidak, kami mahasiswa Indonesia bersumpah berbahasa satu, tidak, bahasa tanpa tidak kebohongan. Tidak, sayang, sayang, oh sayang, tidak, sayang, tidak, tidak, hingga detik ini, tidak, dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas hingga Pulau Rote, yang berani membicarakan kebenaran dengan lantang, maka mereka akan dipenjarakan. Hingga detik ini, dari timur sampai ke barat, dari utara hingga ke selatan, keadilan hanya milik mereka, pemilik tahta dan kekuasaan. Hingga detik ini, seluas mata memandang, sejauh telingamu dapat mendengar, tanah air, tanah Indonesia, rumah bagi penghuni di dalamnya. Mewabah bahasa-bahasa berisi dusta dan aniaya. Bung Karno. Bung Karno, Bung Hatta, dengarlah celotehan kaum proletar ini sampai ke kubur. Pemuda dan penerusmu, hari ini mereka tak bersisa. Ibuku Pertiwi, ibuku Kartika, dan ibuku Kartini, eramu sekarang juga tak bersisa. Mereka bergaul dalam hancurnya kota, mengemis merengek manja pada orang tua, tak pedulikan jumlah hutang-hutangnya, memaksa dan durhaka. Hei kau ingusan, lihatlah mereka yang hidup tanpa orang tua, lihatlah mereka yang tersisa penuh dengan duka. Enam jenderal, mobil mewah atau berhenti kuliah, satu motor gede atau teriak-teriak di beranda, meludah jika tak punya harta, putus cinta setelah mendapat vagina. Kan ku habiskan, oh hujan, janganlah lelah membasahi bumi yang semakin tiba. Berjalan tegak pak-pakai seorang tentara, mewek saat bertemu anak bawah tanah. Dalam banyaknya kata yang dapat tersusun indah, dalam jutaan kalimat yang bisa membangkitkan gairah, mungkin hanya ini yang terdengar sangat indah untuk kedua telingamu. Kau kan mati dimakan darah yang mengalir dari mimpi. Sebelumnya terima kasih kepada panitia yang telah menyediakan wadah ini untuk kita. Sebelumnya kami juga meminta maaf apabila dalam pertunjukan tadi kami memiliki kata-kata yang tidak sepantasnya untuk kita dengar bersama. Cuman itu adalah kebutuhan kami secara penyaji pertunjukan. Kami juga mengucapkan selamat untuk para wisudawan dan wisudawati. Semoga hari ini dan kedepannya silaturahmi kita tidak terputus sampai di sini. Semoga harapan kedepannya
kita akan bisa selalu harmonis. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.